Fakafetaʻi ki he ʻEiki, ʻoku ʻi ai ha folofola ʻoku ou ʻunuʻunu mai mo ia he pongipongi ko eni, ke tau vahevahe ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. ʻI he tohi ko ia ʻa Saame vahe 95 ʻoku pehē he veesi ko eni. Ko e ʻaho ni ʻo kapau ʻe te mou fanongo ki hono leʻo, ʻoua naʻa mou fakaefeka homou loto. ʻO hangē ko ia ʻi he fakahouhau lahi, pea ʻi he ʻaho ʻo e ʻahiʻahi ʻi he toafa. ʻA ia naʻe ʻahiʻahiʻi ai ʻe hoʻomou ngaahi tamai, pea nau ʻahiʻahiʻi kiate au ʻo nau mamata ki heʻeku ngāue. Naʻa ku fehiʻa ki he toʻutangata ko ia, he taʻu ʻe 40, pea naʻa ku pehē, ko e kakai te nau ʻilo, ʻoku ʻikai te nau ʻiloʻi hoku ngaahi hala. Pea ne u fuakava kiate kinautolu ʻi hoku houhau, ʻe ʻikai te nau hū ki hoku mālōlōʻanga. ʻOtua Māfimafi, ʻoku ou fakafetaʻi, ʻoku ou fakamālō kiate koe hoʻo folofola, ʻoku ou lau ia tuku he ʻao e kakai mo e ʻAfiona. Ka ʻoku ou lotu kiate koe koeʻuhi ko e ngaahi laumālie ʻoku nau fanongo hoʻo folofola he pongipongi ko eni, ke ueʻi honau loto, honau laumālie ke foaki maʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku ou lotu kiate koe ke tāpuekina ʻa hoʻo ngāue, Laumālie Māʻoniʻoni, hāʻele mai ʻo fai ʻa hoʻo ngāue ʻi he pongipongi ko eni. Ko e lelei kotoa mo e lāngilangi kotoa pē hoʻo folofola, fakafoki hake ke teunga ʻaki ho ʻAlo ʻia Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Tau fakafetaʻi, tau fakamālō ki he ʻOtua koeʻuhi ko ʻene folofola ko eni tau fanongo ki ai he pongipongi ni. Ko eni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua ki he kakai ko ia, ki he kakai ʻIsileli, naʻe ʻomi kinautolu, fakahaofi kinautolu mei ʻIsipite, ke nau foki ki he fonua ʻo e talaʻofa. Lahi ʻetau fanongo, pea tau ʻilo ʻa e talanoa ko eni, pea tau maheni ki ai, te hūfanga he fakatapu, talu ʻetau tupu hake, mo ʻetau fanongo ki he folofola ko eni. Pea ʻi he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku ʻomi ʻa e folofola kiate kitautolu, ko e folofola ʻoku moʻui. Ko e folofola ʻoku lea pē ʻi heʻene folofola, pea ʻio heʻene ʻio, pea ʻikai heʻene ʻikai. Talamai ʻe he folofola he pongipongi ko eni kiate kitautolu. Naʻe fai mai ʻa e fononga ko eni ʻa e kakai ʻIsileli ʻi he toafa. Naʻe mana ʻa e ʻOtua, naʻa ne foaki e ngaahi vai, meʻa kotokotoa pē, naʻe foaki ʻe he ʻOtua kiate kinautolu, ʻi he fiemaʻu ʻa honau loto, fakaai ʻe he ʻOtua, fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua, koeʻuhi ʻoku ʻi ai hono kakai, ʻoku ne ʻaloʻofa kiate kinautolu. Talamai ʻe he folofola, ka neongo ia naʻe nau fai e meʻa kotoa, ka naʻe fakafefeka pē honau loto ʻi he anga ʻenau fononga. Nau fononga pē, ka ʻi ai pē ngaahi meʻa ʻi honau loto ʻonautolu. Nau toe nofo kinautolu ʻo fehuʻia ʻa e ʻOtua. Nau nofo kinautolu ʻo toe fai e ngaahi ʻulungaanga mo e anga palakū ʻi he toafa. Fakafefeka honau loto, nau fanongo ki he ngaahi folofola ʻa e ʻOtua mo e mana fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua, talamai ʻe he folofola, naʻe fakafefeka pē honau loto ʻonautolu. Naʻe ʻikai hounga kiate kinautolu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. Ko e hā e meʻa leva ko ē naʻe hoko, talamai ʻe he folofola, naʻe fehiʻa ʻa e ʻOtua ki he toʻutangata ko eni. Pea ne palōmesi ʻo pehē, he ʻikai te nau hū ki he puleʻanga, ki he fonua ʻo e talaʻofa ʻa ia naʻe fuakava ki ai ʻia ʻĒpalahame. Koeʻuhi ko e kakai keakekeva, ko e kakai loto talangataʻa, ʻoku ʻikai ke nau fai ʻa hono finangalo. Pea ne fakapapau ʻe he ʻOtua ʻa hono finangalo, he ʻikai pē ke nau hū ʻa e toʻutangata ko eni. Pea te ne tuku kinautolu ke nau fononga ʻi he toafa, takatakai ʻi he toafa ʻi he fuʻu taʻu ʻe 40. Kāinga, tau vakai ange ki he faʻahinga kakai nau angatuʻu pehē ki he ʻOtua. Hūfanga he fakatapu, talaange hē, koeʻuhi ko e kakai kuo fili ʻe he ʻOtua. Pea kakai kuo ʻai ki ai ʻene ʻofa. Ko e kakai talangataʻa, talamai ʻe he folofola, naʻe fakatupu ʻe nautolu e houhau ʻa e ʻOtua, fai angahala, taʻemaʻa, taʻemāʻoniʻoni, nau kai pē he mana, ʻaho pē ʻoku nau kiʻi faingataʻaʻia ʻoku nau manatu ki ʻIsipite, ki he kau ʻIkoane, nau manatu pē nautolu, sai ange pē ʻenau ngāue pōpula mo faingataʻaʻia, ka nau nofo pē ʻi ʻIsipite ʻo fai honau loto. Talamai ʻe he folofola, fakatupu ʻa e houhau ʻo e ʻOtua, ʻo ne finangalo pē ʻe he ʻOtua heʻikai pē hū e toʻu tangata ko eni ki he puleʻanga, ki he fonua ko ia ko Kēnani, ʻoku ne talaʻofa ke foaki maʻa e fānau ʻa e kakai ʻIsileli. Ko e hā leva e meʻa ʻe hoko, ko hono tautea kinautolu, nau fononga pē he toafa he fuʻu taʻu ʻe 40. Pehē ko e kolosi ko eni mei ʻIsipite ki Kēnani he fononga ko eni, naʻe mei ʻaho pē ia ʻe valu. Ka ʻi he hoko ko eni ʻenau fakafefeka mo ʻenau angatuʻu ki he ʻOtua, pea toki tuku ʻe he ʻOtua ke nau takatakai nofo pē ʻi he toafa ʻi he fuʻu taʻu ʻe 40, kae ʻoua pē ke ʻauha ʻa e toʻu tangata ko ia. Kāinga, tau vakai ange ki he meʻa, ki he houhau ʻa e ʻOtua, he talangataʻa ʻa e tangata. Kapau te ta ʻomi ia ki he ngaahi ʻaho ko eni, ʻoku tatau tofu pē mo e fononga ʻoku ta fai. Ta pehē ʻe kitaua ʻoku ta fononga ko eni, ko hono ʻuhinga eni, ko kitautolu tau fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko kitautolu ʻoku ʻi ai e ngaahi siasi ʻoku tau kau, ʻoku malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua. ʻIkai pē ke hounga ia ke tau moʻui. Tau hanga pē kitautolu ʻo tukunoaʻi ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Ka talamai ʻe he folofola kiate kitautolu he pongipongi ni ko eni, folofola ʻa e ʻOtua. Ka mou ka fanongo leva ki he folofola, ʻoua ʻe fakafefeka homou loto. Koeʻuhi naʻa mou hangē ko e fononga ko ē ʻa e kakai ʻIsileli ʻi he toafa ʻi he taʻu ʻe 40, taʻe te nau aʻu ki he fonua. ʻAuha kotoa honau ʻangaʻanga, hūfanga he tapu, ʻenau moʻui he toafa, taʻe te nau aʻusia ʻa e fonua ʻo e toafa. Kāinga, tau vakai ange ki he ʻaho ko eni, ʻoku lolotonga pehē pē ʻeta moʻui, ta kei fononga pē he toafa. Ta kei ʻIsipite pē kitaua. Ko hono ʻuhinga kei fakafefeka pē hota loto. Ko e ngaahi malanga ʻe fiha, toʻu tangata ʻe fiha kuo nau ʻalu, mo hono malanga e folofola ʻa e ʻOtua, kei fefeka pē hota loto ʻo taua. Koeʻuhi, kei fai pē hota loto, kei pehē pē taua ko e meʻa ʻa māmani ko eni ʻe tuʻuloa. Talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, ʻi he tohi ko ia ʻa Loma vahe 5 veesi 8, lolotonga pē ʻetau fai angahala kuo pekia Kalaisi maʻatautolu. Fakafetaʻi ki he ʻEiki kāinga. Lolotonga ʻeta fai angahala, lolotonga ʻeta fononga hangē ko e kakai ʻIsipite ʻi he toafa, pea ʻoku ta kei fononga pē taua ʻi he toafa. Koeʻuhi he ko e lotu he ngaahi ʻaho ko eni, kuo lau e lelei ko e kovi, kuo lau e kovi ko e lelei. Fanongo ange pē ki he folofola, ʻaho pē, taimi pē ko ia ʻosi ange ʻikai ke ʻilo ko e hā e meʻa ʻo e folofola ʻo e ʻaho ko ia. Talamai ʻe he folofola, ʻi he taimi pē ʻoku ke fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua, kāinga Tonga, ʻi he ʻaho ko eni, lahi hono malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua. Lahi hono ʻoatu e folofola ʻa e ʻOtua. Mou mamata hangatonu he TV, he televīsone, ʻi he ngaahi meʻa kehekehe, fanongo tonu, kei fefeka pē homou loto. ʻOku ʻi ai e ʻaho kuo ofi ke foki mai e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Talamai ʻe he folofola, ko e ʻaho ko ē te ke fanongo ai ki he folofola ʻa e ʻOtua, ʻoua ʻe fakafefeka ho loto. Ko eni, ko e ʻaho ni ʻoku ke fanongo ki he folofola, ʻa koe ko ena ʻoku ke fanongo mai ka kei fakafefeka, kuo ke ʻalu ki he taʻu 70, kuo ke ʻalu ki he 60, kuo ke ʻi he taʻu ko ē ʻoku kei fakafefeka pē ho loto. Ko eni ʻa e folofola ʻa e ʻOtua, ʻaho pē ʻoku ke fanongo ai, fakatomala. Fakatomala ki he taimi teʻeki ai ke ke aʻu ki he meʻa ko e mole ʻa e moʻui. Talamai ʻe he folofola kiate kitautolu, lolotonga pē ʻetau fai angahala, lolotonga pē ʻetau palakū, lolotonga pē ʻetau nofo he vanu angahala, kuo pekia taʻeʻuhinga ʻa Kalaisi, pekia ʻataʻatā e ʻEiki, foaki ʻa e feilaulau moʻui, koeʻuhi ko koe mo au, koeʻuhi ko e hā? Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Kāinga Tonga, ʻi he ʻaho ko eni, ko e folofola ʻa e ʻOtua kiate koe, ʻoku ke faʻa fanongo ʻi he televīsone, ke faʻa fanongo ʻi he polokalama, ʻi he malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, foaki hoʻo moʻui. ʻOku ʻikai ko ha meʻa ke toe fakakolekole koe ki ai. Ko e meʻa ke ke fai, ko e ngāue ke tau fai, fakahoungaʻi ʻa e pekia ʻa Sīsū Kalaisi, ʻa e foaki naʻe fai ʻi Kalevale, taʻe ʻi ai haʻane angahala, taʻe ʻi ai haʻane kovi, koeʻuhi ko koe mo au. Talamai ʻe he folofola, hoʻo fanongo pē he malangaʻi e folofola, lotu ki he ʻEiki, foaki hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, kae hā? Ka ke maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Lolotonga pē ʻetau fai, kuo pekia Kalaisi maʻatautolu, koeʻuhi ko e hā? Talamai ʻe he folofola, Koeʻuhi ko e toetuʻu ko ia naʻe fai ʻe Kalaisi, ko e toetuʻu ia te ta fai. Kāinga, ʻi he ʻaho ko eni, ʻoatu heni ʻa e fakaafe kiate koe ke alasi he Laumālie Māʻoniʻoni ho laumālie mo hoku laumālie ki he folofola ʻa e ʻOtua. Kuo lahi hono malangaʻi e folofola ʻa e ʻOtua, kuo lahi e ngaahi meʻa. Tala atu kāinga, tala mai heʻene folofola, ʻe mole ʻa langi, ʻe mole ʻa māmani, ka ʻe mole foʻi koe he taha folofola. Ka ʻoku tala mai e folofola, ʻoku ʻi ai ʻa e heli, ʻoku ʻi ai ʻa e heli. Tala mai e folofola, ʻoku ʻi ai ʻa e hēvani, ʻoku ʻi ai ʻa e hēvani. Ka kei fakafefeka pē ho loto ke ke ʻalu ki heli. Koeʻuhi ʻoku ʻi ai e palōmesi ʻa e ʻOtua. Hanga ʻo fakahoungaʻi ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua kiate koe mo au. ʻA e pekia ʻa Kalaisi lolotonga ʻeta fai angahala. Kuo pekia ta tuʻunga ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ko e hā? Ko e ʻofa ki ho laumālie mo hoku laumālie. Kāinga, ʻoku ʻoatu heni ʻa e fakaafe kiate koe ʻi hoʻo fanongo he ʻaho ni ki he folofola ʻa e ʻOtua. ʻOua ʻe fakafefeka ho loto. ʻOua te ke toloi. ʻOua te ke pehē te u toki tali ʻi he Kilisimasi ko eni, te u toki tali ʻi he pō leo. ʻOua, ʻaho ni pē, ko e ʻaho ni pē, ko hoʻo fanongo ki he folofola. Fai ha ngāue maʻa hoʻo moʻui, foaki hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Ko e fakafefeka loto ʻoku ʻi ai hono hala ʻona, ko e fakafefeka loto ko e ʻalu ia ki he tuʻutāmaki. Ka ko e foaki ʻete moʻui pea te lotu, pea te fakatomala, liʻaki e ngaahi angahala ʻe fihia ʻete moʻui, ka te tali ʻa Kalaisi ki loto ki heʻete moʻui. Fiha nai ʻa e malanga mo e kole kiate koe ke ke tali ʻa Kalaisi? ʻI he ʻaho ko eni ʻoku ʻoatu heni ʻa e fakaafe kiate koe ke foaki hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Kāinga, ʻoku ʻikai ko ha meʻa eni ke toe fakakolekole. Tala mai e folofola, ko hoʻo fanongo pē, foaki leva hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Angimui mai ki he folofola ko eni, ke ta lotu ke foaki ʻa hoʻo moʻui maʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Koeʻuhi ka hāʻele mai e ʻEiki ʻo ʻave hono kakai, ʻoku ke kau, pea u kau ʻi he fakafetaulaki ki he ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. ʻOtua Māfimafi, ko au eni ko e angahala. Kuo u fanongo ki hoʻo folofola he ʻaho ko eni, pea ʻoku fakavaivai ʻa hoku loto. ʻOku ou kole ke toʻo ʻa e loto fefeka, ʻa e loto taʻemaʻa, ʻa e loto taʻemāʻoniʻoni. Ka u tali koe Kalaisi, hū mai Kalaisi, ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo pule ʻi hoku loto. Foaki atu ʻeku moʻui maʻau he ʻaho ko eni, ke u hoko ko e tokotaha moʻui moʻoni ki he ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku ou lotu kiate koe koeʻuhi ko e ngaahi laumālie naʻe foaki ʻenau moʻui maʻa e ʻAfiona. Alasi ʻenau moʻui, tokoniʻi kinautolu, tataki kinautolu, fokotuʻutuʻu ʻenau moʻui ke ʻā honau mata ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa e ʻOtua moʻui. Ko e ʻaho eni ke fakatomala ʻenau moʻui, ke foaki maʻa e ʻAfiona, he kuo vave ke ke foki mai Sīsū. ʻEiki, ʻoku ou lotu kiate koe, tāpuekina ho kakai ʻoku fanongo ki hoʻo folofola he ʻaho ko eni. Manatua atu e pilīsone ʻOtua, neongo e pōpula honau sino, ʻe fihia ʻenau moʻui he ngaahi angahala mo e ngaahi faingataʻa, kae fakafetaʻi, fakafetaʻi ʻoku ʻatā e matapā honau laumālie ke nau lotu mo nau kumi mo nau fakatomala kiate koe ʻOtua. ʻOku ou lotu kiate koe, alasi e moʻui e kau kakai he pilīsone ke fakamoʻui honau laumālie kiate koe. Ala atu ki he falemahaki ʻa kinautolu ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha ʻamanaki. Ala atu ʻOtua Māfimafi, vaka he fakamoʻui, vaka he toketā, vaka he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai kiate kinautolu ke nau lotu, nau falala kiate koe ʻOtua. ʻOku ou lotu kiate koe koeʻuhi ko e ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku nau fanongo ki hoʻo folofola, ʻa kinautolu ʻoku nau foaki ʻenau moʻui he ʻaho ko eni ʻOtua, ʻa kinautolu ʻoku nau kei tuku tatali, ʻa kinautolu ʻoku nau fanongo pē ka ʻoku ʻikai ke nau foaki ʻenau moʻui. ʻEiki, ʻoku ou lotu kiate koe, alasi ʻenau moʻui ke fakamoʻui honau laumālie ki ho puleʻanga ʻOtua. Ko e ngāue kotoa e ʻaho ko eni, mo e lotu, mo e lāngilangi kotoa, mo hoʻo folofola ʻoku moʻui, te u fakafoki hake ke teunga ʻaki pē ʻAfiona. ʻOku ou kole e ngaahi meʻa ni kotoa pē he huafa ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻa e ʻOtua mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, nofo ʻiate kimautolu ni pea ʻoua naʻa hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi ki he ʻEiki, mou meʻa ā, tau toe feʻiloaki ʻi he uike kahaʻu ʻoku hoko mai, kapau ʻe teʻeki ai ke foki mai ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Mou meʻa ā, ʻofa atu.